savana carrega ritmo oculto, batimento silencioso musica, que sustenta a vida selvagem. Sobre as planícies amplas e áridas da África, o amanhecer se revela sem pressa, espalhando view dorado música, sobre horizonte que parece não ter fim. Neste território severo, nascer e morrer fazem parte do mesmo ciclo, sempre sob a vigilância implacável da natureza. Aqui, a fragilidade não encontra abrigo. Tudo permanece música, exposto às leis antigas que regem a sobrevivência. Aquilo que a distância pode parecer calmo e harmonioso, na verdade, mecanismo eterno em movimento, onde cada ruído e cada sopro do risadas vento carrega relatos silenciosos de luta, persistência e fim. O frescor de manhã ainda guarda o silêncio de noite música, quando no horizonte distante, uma manada inicia sua travessia lenta. A terra responde ao peso dos cascos como som profundo, lembrança de jornadas ancestrais que moldarão esta região ao longo de incontáveis eras. Logo outros ocultos pela escuridão música, de vegetação, olhos atentos aguardam. Para o Leo, soberano absoluto dessas terras, cada novo dia representa desafio contínuo. A caca ritual perigoso, baile de morte, onde apenas precisão e descrição garantem a permanência. Mesmo com garras afiadas e rugido capaz de galar o sangue. A disputa nunca é simples. Risadas, chaquei, hinas e leopardos dividem o mesmo palco selvagem, todos atraídos pela mesma promessa. Alimento. Nada na savana existe de forma isolada. Tudo se entrelaca. A água, bem raro e vital, direciona os caminhos dos grandes habitantes da planeta. Os elefantes, em sua marca lenta e imponente, sigam trilhas invisíveis herdadas de seus ancestrais. Ainda assim, não caminham sozinhos nessa dependência. Zebras e antelopes, também, música, compreendem que os pontos de água oferecem tanto redenção quanto amica. Nas margens sombreadas, crocodilos permanecem imóveis, fundidos à lama, aguardando o instante exato para agir contra presas desatentas. Ao longe, uma girafa solitária estende o pescoço entre as copas das acacias, observando tudo como uma sentinela silenciosa de rhino esquecido. Sua calma quase sagrada esconde tensão permanente que pulsa em cada canto da savana. Ela também precisa vigiar, pois os maiores podem querer se relaxarem por tempo demais. E ainda assim, essa tapicaria viva não é sustentada apenas pelos grandes e imponentes, mas por incontáveis existências menores que mantêm o equilíbrio desse mundo ancestral. Sob a superfície da terra, entre raízes retorcidas e fendas profundas nas rochas, os menores combatentes da savana também exercem sua missão. Escaravelhos imperam bolas de esterco que superam o próprio tamanho. Gesto que pode parecer trivial, mas que sustenta o delicado equilíbrio do ambiente. Pequenos roedores, como as suricatas, permanecem atentos em seus postos elevados, vigiando o céu em busca de falcos e águias que circulam acima. Da criatura mais diminuta ao maior gigante, a vida vibra sob o mesmo compasso implacável. Greater than a medida que o sol alcança o ponto mais alto do céu, o calor passa a dominar tudo. O ar se torna pesado, impregnado pelo odor da terra ressecada e pela poeira suspensa. No coracal da planeta, o vento muda de direção, carregando consigo memórias de antigas batalhas e sobrevivências. E o aviso constante de que na savana, cada amanhecer, e cada noite, uma música promessa de proveits futuras. Essa terra indomável, vasta e severa, não é apenas cenário do palco on cada ser, grande ou pequeno, cumpre sua função dentro de ciclo sem fim. Não existe privilégio nem garantia. Tudo pode se transformar num piscar de olhos, e isso que torna a vida na savana tá hypnotizante, tá envolvente. Trata-se de uma narrativa eterna de nascimento e queda, onde nada permanece imóvel, nada descansa, tudo resiste. O dia avança e, sob o seu abraçador, a paisagem se alonga em sombras e movimentos silenciosos. Aos olhos desatentos reina a tranquilidade. Mas os caçadores sabem que este é o momento de preparar o ataque. Deslize mínimo pode custar caro. A pressa pode fugir,
e uma chance despertagada pode significar longos dias sem alimento. O leo, imponente e temido, o símbolo máximo da caca. Ainda assim, sua majestade não garante vitória sem esforço. As fêmeas assumem a perseguição, enquanto o macho, com a juba escura e soberana, permanece como guardião do território. Nas horas que antecedem o par do sol, as leoas iniciam o pleno. Movam-se em silêncio, abrindo-se em semicírculo ao redor de grupo de antelopes que passa a distância. Entre elas, a troca de sinais dispensações. Cada uma sabe o instante exato de avançar ou de congelar. O vento sopra a favor, trazendo consigo o cairo dos antelopes. A tensão cresce. Mesmo assim, os leos, ser de toda a forca precisam, agir com cautela. Os antelopes são velozes, precisos, e erro de sincronia pode considerar eles a brecha necessária para escapar. E se isso acontecer, as hienas, sempre à margem, não perderão a oportunidade de tomar o que resta. Os olhos das leoas brilham à medida que se aproximam. Falta apenas descuido, segundo de distração para que a corrida fatal comece. As hienas que sigam o grupo desde o amanhecer também percebem. E elas aguardam, fiéis a seu papel de oportunistas, observando o desfecho com paciência, risadas, e não estados enjas. Risadas, acima, os abutres, de pescoço nu e olhar atento. Já descrevem círculos no seu como mensageros de morte que se aproxima. Intuo, uma jovem leoa dispara com velocidade impressionante. Avança direto ao alvo, escolhendo o antelope mais jovem do grupo. O caos explode. Os demais antelopes se dispersam em fuga, soltando as sigas sobre arbustos esponjosos. As hienas começam a se mover, antecipando o banquete. Ainda assim, impulsionado pelo medo, o antelope realiza uma manobra inesperada e, por golpe de sorte, consegue escapar do ataque inicial de leoa. Mas não há espaço para triunfo. Antes que o jovem antelope consiga reagir, duas outras leoas fecham armadilha. Em instante, ele sente as garras cravarem-se em seu flanco. A perseguição chega a fim. O que se segue é rápido e implacável. As leoas alimentam-se com precisão quase mecânica, rasgando carne e ossos enquanto, ao redor, as hienas formam círculo tenso, rosnando de ansiedade. Quando as caçadoras se dão por satisfeitas, os necrófagos avançam. O que resta do banquete torna-se motivo de disputa. Menores em tamanho, as hienas já não temem as leoas saciadas. Sua gargalhada espera corta o ar. Risadas, som perturbador que rompe a quietude do entardecer. Risadas, não muito longe dali. Uma manada de elefantes segue a marca firme, porém serena. Para eles, a violência dos predadores faz parte do pano de fundo de savana, distante de suas próprias argantias. Ainda assim, esses gigantes enfrentam provas próprias. Apesar da forca monumental, a verdadeira preocupação é a água. Cada passo rumo às fontes revela uma memória extraordinária e uma inteligência moldada pela sobrevivência. À frente do grupo caminha a matriarca, uma elefanta idosa de presas amarelas, conduzindo a família por trilhas conhecidas desde tempos imemoriais. Ela sabe que, durante a seca, os pontos de água se transformam em armadilhas. Crocodilos aguardam sob a superfície, e grandes predadores rondam, atentos aos filhotes mais frágeis. Ainda assim, a sede fala mais alto que o medo. A líder conduz a manada a de fonte mais próxima, a quilômetros de distância. Na savana, buscar água a uma decisão entre viver ou perecer. A sobrevivência dos elefantes depende da capacidade de lembrar onde ainda resta água quando tudo ao redor seca. Essas mentes profundas não apenas localizam os refúgios líquidos, mas transmitem estes mais jovens os caminhos ocultos da continuidade. Os filhotes, apesar da leveza e da curiosidade, aprendem depressa o ritmo da caminhada, a importância de seguir os mais velhos e o perigo de se afastar de meio do grupo. Quando finalmente alcançam a água, o contraste evidente. Alguns elefantes, exaustos sob o sol inclemente, bebem com argancha, afundando as trombas na água turva e lancando lama ao redor. Os mais experientes, porém, mantam-se atentos,
Observando a superficies com cautela, conscientes de que ali pode existir mais do que alivio. Ocho alrededor está marcado por pegadas sobrepostas, leos, girafas, gazelas e, inevitavelmente, crocodilos. Esses reptiles ancestrais, de mandibulas poderosas e pachincha interminável, aguardam a aproximação descuidada de jovem ou inexperiente. A matriarca, no entanto, conhece bem essas artimanhas. Ela mantém os menores na zona mais segura da margem, onde o risco diminui. À medida que o dia declina, a savana mergulha em tons de laranja e vermelho. As sombras das acacias se alongam, desenhando formas inquietantes no solo. Para alguns, a noite representa alivio, uma pausa do calor opressor. Para outros, apenas o inicio de novos perigos. Os pequenos sobreviventes de dia sabem que a escuridão traz caçadores diferentes. Curias emergem como olhos atentos e voz silencioso. Chaque, ocultos em tocas durante horas, preparam-se para sua vez no jogo de caca. As estrelas surgem no céu como testemunhas distantes dos movimentos furtivos abaixo. Intuo, no silêncio crescente, o rugido de leo ecoa novamente, agra carregado de dominio. Anuncio de poder sobre a noite. Os animais menores congelam por instante, esquitam, medam a distância. Na savana, cada som pode ser aviso. Os mais experientes compreendem que, na savana, a verdadeira proteção não está na corrida veloz, mas na vigilância incessante dos sons ao redor. Grupo de zebras avança em fila única. Suas listras pretas e brancas se dissolvem na penumbra. À noite, estão ainda mais atentas do que durante o dia. Cientes de que as hienas costumam caçar em bandos de por que o sol desaparece. Na escuridão, porém, predadores e presas não dependem apenas dos olhos. A audição e o olfato assumem o comando. Ras coaxam nas poucas próximas. Insetos preenchem o ar com zumbido contínuo. A savana chama, música, adormes. A noite apenas autofaz do mesmo ciclo intricado, onde cada ser precisa encontrar seu lugar no frágil equilíbrio entre perseguir e fugir. À medida que o manto noturno se estende, revelam-se relax menos evidentes, mas igualmente essenciais à sobrevivência. A savana não é somente campo de confronto entre caçadores e vítimas. Também pouco onde surgem alianças inesperadas e se constroem redes sudas de cooperação entre espécies distintas. Próximo, enorme formigueiro, grupo de facáceros, porcos selvagens de aparência rude, revolve o solo com presas poderosas. Procuram raízes e pequenos insetos, aparentemente alhaios em torno. No entanto, não estão sozinhos. Sobre suas costas, agarradas certas espécies, pausa uma pequena tropa de estorninhos. Essas aves não são meras acompanhantes. Integram uma parceria simbiótica em que ambos se enganando. Enquanto os facáceros se alimentam, levantam poeira e espantam parasitas. Os estorninhos aproveitam para se banquetear com esses insetos, mantendo limpa a pele de seus anfitriões. Essa colaboração não é excessão na savana. Bufalos que se deslocam em grandes manadas, também contam com ajudantes alados que removem carrapatos e outros incomodos. Os rinocerontes, solitários e imponentes. Permitem que pequenas aves conhecidas como pecabois cuidem de suas caracas enrugadas. Essas acordos silenciosos invisíveis ao observador apressado, são vitae para a estabilidade do ecossistema. Por meio dessas trocas discretas, as espécies encontram meios de prosperar em ambiente onde disputa por recursos implacável. Uma clareira próxima, uma colônia de suricatas entra em aca numa coreografia perfeitamente ajustada. Pequenas e ages, conhecidas por sua vida cooperativa, levam a vigilância muito a sério. Enquanto algumas escavam ou buscam alimento, outras permanecem erguidas sobre as patas traseiras, olhos atentos varando o horizonte à procura de amicaleters. Eles sabem que falcão ou chacal pode surgir a qualquer instante, e a surpresa não é uma opção. A existência das suricatas é exercício contínuo de equilíbrio. As tocas subterrâneas oferecem abrigo contra o calor intenso do dia e contra predadores noturnos. Ainda assim, o maior perigo vem do céu. Falcos e águias patrulham do alto,
y un momento de distracao pod ser fatal. Cuando sentinela detecta o risco, asobio agudo corta oar y toda colenia riage. Segundos, desaparecem sob terra, fixando os cacadores aledos sem presa. Apes du tamanho diminuto, as suricatas construam uma sociedade organizada y eficiente, capaz de resistir a mundo hostil. Sua forca não reside no poder individual, mas na cooperação e na divisão de responsabilidades, uma licao silenciosa da savana. Enquanto a noite venca, outro espectáculo se inicia em uma região distante. Sob a luz pálida da lua, rio vivo comica a fluir. Milhers de news e zebras dio inicio a lendária migração. Essa jornada anual, que se estende por centenas de quilômetros, uma das mais impressionantes manifestações da natureza em movimento. Guiados pelo instinto mais antigo, a busca por água e alimento, esses herbívoros avançam com uma determinação que desafia o medo. A migração não é apenas deslocamento. Teste extremo de resistência. Leones e zebras precisam cruzar rios dominados por crocodilos, enfrentar leões famintos e suportar o esgotamento físico. Na savana, mover-se, a sobreviver, e parar pode significar o fim. Nem todos chegará ao destino, mas aqueles que vencem a jornada garantem a continuidade de espécie nesse fluxo interminável da vida. A passagem pelos rios talvez o instante mais intenso de toda a migração. Nas águas turvas, crocodilos, capazes de jejuar por semanas, aguardam imóveis. Para eles, esse movimento colossal representa banquete annual impossível de ignorar. Os news conscientes da mica acumulam-se nas margens, hesitantes, e que a forca do cautivo impor os primeiros para a corrente. O medo espalha-se rapidamente. Quando os pioneiros saltam, desencadeiam uma recao em cadeia que logo arrasta milhares de corpos para a água. O rio transforma-se num turbilhão de patas, chifres e reciprocos afagantes. Alguns news sucumbem às mandíbulas poderosas dos crocodilos, que se fecham com violência sobre pernas e pescocos, puxando as vítimas para o fundo. Ainda assim, a maioria alcança a outra margem, exausta, ferida, mas viva. As zebras, mais cautelosas, sigam logo atrás, usando a confusão como escudo para atravessar sem chamar atenção. Esse espetáculo brutal é uma coreografia de sobrevivência, onde forca e velocidade decidem destinos. A migração não sustenta apenas news e zebras. Ela alimenta toda a savana. Leões, hienas e leopardos reconhecem esse período como uma verdadeira janela de abundância. As presas multiplicam-se e as chances de caça aumentam drasticamente. Nas planícies abertas, os grandes felinos concentram-se nas atrasados, os feridos, os fracos, os que não conseguem manter o ritmo. Nas noites que sigam uma grande travessia, os rugidos ecam com mais intensidade. A fartura permite que os predadores se alimentem e da saciedade, reforçando suas forcas. Como o nascer do dia, o ciclo não se interrompe, mas o cenário muda. A estação seca se instala, trazendo uma das provas mais severas para os habitantes da savana. O calor se intensifica, e a água torna-se ainda mais rara. Sobreviver passa a exigir novas estratégias sob sol inclemente. As girafas estendem seus longos pescocos em busca das folhas mais altas das acacias, enquanto antelopes procuram abrigo nas poucas sombras oferecidas por arbustos dispersos. À medida que o solo racha e as fontes de água desaparecem, a tensão cresce. Predadores precisam caçar com mais esforço, e herbívoros percorrem distâncias cada vez maiores para se alimentar. Nesse ambiente abrasador, apenas os mais adaptáveis persistem. Muitos animais de savana suportam longos períodos sem beber, extraindo a umidade necessária das plantas que consomem. Outros, como os elefantes, partem em busca de reservatórios ocultos, usando presas e trombas para escavar a terra ressecada e encontrar água suficiente para resistir. Os grandes felinos ajustam seus hábitos evitando a caça nas horas de calor extremo. Preferem agir ao amanhecer ou entardecer, quando a temperatura sai e a emboscada se torna possível. Durante o dia, reposam à sombra das árvores, papando energia e observando, com olhar atento, qualquer movimento distante.
Nos eu, avis de rapina describe circulus lentos, sustenidas pelas correntes de ar quente q sobam ducho escaldanti. Du auto, identificum o menor sinal de vida. E mergulhum com precis al fatal sobre rodores e pequenos anime q ausum ser de sus refugios. Assim, el completar mesum ciclo, a savana revela sua verdade essential, a mundo em constante transformação. On cada vida esta ligada a outra, na eterna dança entre resistencia, adaptação e sobrevivencia. Territorio onde existencia e extinquência cruzam num movimento continuo, quase coreografado. Os seres que percorrem essa imensidão nós no figurantes de espetáculo selvagem, mas descendentes de uma arranca ancestral moldada pela adaptação, pela persistência e pela luta diária para continuar a existir. A savana vai ao am de simples espaço indomado. Ela recorda a cada instante o quão frágil a vida e o quão imensa a forca da natureza. Nesse cenário aberto, cada forma de vida, do inseto quase invisível aos imponentes elefantes, cumpre uma função indispensável no equilíbrio delicado que sustenta o ecossistema. As leis que regem a savana são duras e inflexíveis, mas nelas também habita uma beleza singular. Uma harmonia silenciosa que ecoa no ritmo profundo da própria vida.